Nyob zoo phooj ywg sawv daws, zoo siab txais tos nej los rau ntawm Dai Thao Show. Hnub no peb yuav tham txog qhov es xov xwm tshwm tshiab tim teb chaws Russia thiab peb tham txog Ukraine lub spy agency, SBU, lawv txoj hauj lwm zoo li cas thiab lawv ho compare rau Hmoob ne thaum peb ua tsov rog tim teb chaws Los Tsuas nws ho zoo li cas no na. Ua tsaug vam thiab cia siab nej los koom peb. Hnub no peb zaj xov xwm no nws tshwm sim tim lub zos hu ua Ryazansky Popek, nws yog ib lub zos nyob rau hauv Moscow. Tab sis ne nws pib ntawm hais tias nws muaj ib lub scooter na yom, lub scooter ces yog cov niag zoo li lub this tiam sis koj tsis tuam, nws yeej muaj ob lub loj ntawd, ces lawv tso roj teeb rau ces koj caij nws mus qhov txhia qhov chaw. Ces tam sim no tim lub teb chaws Russia nws muaj snow, nws muaj nws lub no ces neeg siv cov ntawd. Tab sis lawv muab lub luv thim no coj los tso rau ntawm lub qhov rooj es General Igor Kirillov nws kuj nyob hauv, ces thaum nws tawm tuaj ces kuj tawg. Qhov no yog qhov tseem ceeb thiab rau qhov vim tias General Igor no nws yog tus sawv cev siab ntawm Russia qhov radioactive, chemical thiab biological defense forces no ces cov no yog cov ua cov tso cov khoom rau hauv lub cuab luaj es tawg ces ua neeg tuag, lawv siv tshuaj no mas. Ces nws tawm nws lub tsev ces lub nplaum, lawv caws lub nplaum lawv nyob tom no nyem xwb ne, thaum nws tawm ces lawv nyem ces tawg ces tuag. Vim hais tias the SBU, Ukraine lawv lub spy agency SBU no lawv liam hais tias Kirillov no nws kuj yog ib tug war criminal los yog tias nws ua tsis ncaj ncees, nws yog ib tug neeg txhaum loj thaum txog ntawm txoj kev sib ntaus sib tua. Vim hais tias nws siv cov chemical weapon es lawv tsis pub siv coj los tua Ukraine cov thab ham no na. Ces kuv tso no rau nej saib seb nej ho xav li cas txog ntawm qhov es lawv rho nplaum caws rau nws. Ces nej saib daim video no. Qhov no ces nkawd, General Igor thiab nws tus assistant nkawd tab tom yuav tawm ces lub ntawm no na, lub dub dub nej pom sawv no ces yog lub scooter na. Ces lawv tsob txwm tso ib lub koob thaij huj tom no thaij es kom neeg thaum tuag tag no ces neeg thiaj li muab, Ukraine thiaj li tau tso tawm rau neeg saib. Kuv rov tso nej saib zaug ntxiv. Lub scooter ib ntawm no, ntawm lub sab phab ntsa no ces nkawd tawm tuaj, nkawd tab tom tuaj nkag lub tsheb no. Tawg nrov poog ces nkawd tuag lawm. Ces qhov no yog thaum tub ceev xwm lawv mam li tuaj saib seb yog li cas. Ces thaum lawv tuaj txog ces pom Igor thiab nws tus assistant nkawd twb tuag, nkawd tab tom yuav nkag mus hauv lub tsheb no, ces lub tsheb no ces iav tawg tag li no, muaj ceem kawg qhov blast no na. Ok, ces qhov ntawd yog li ntawd ces peb mam qab coj los tham dua. Dab tsi ne, qhov no na, the SBU no mas tus ua li kuv hais os, tus yawm Kirillov no nws tsis yog ib tug neeg dog dig na, nws yeej yog ib tug es txoj hauj lwm siab heev, nws yeej yog tus lav pib xaub na, nws yeej yog tus lav pib xaub es xa cov chemical weapon no coj mus siv tej tshuaj, lawv tua ib yam gas xwb na yom, koj tua no ces thab ham nyob koj tso ib co gas no mus hauv ces ua lawv tej nqaij lwj ua qhov muag tsis pom kev, ua lawv mob ua lawv hnoos, yam tshuaj cov chemical no mas tsis zoo kiag li na. Ces thib no ces nws kuj yog ib tug es thaum ub na yom, the Ukraine, the UK, the United Kingdom, lawv twb muab nws sanction los tias lawv twb muab nws txhom qhov hais tias nws txhaum ntawm qhov es nws siv cov chemical ntawd no na. Ces dab tsi ne, cov chemical no yog chloropicrin, ces cov no kuv hais ntau tsis thwm thiab rau qhov kuv tsis tau hnov lub npe no li, tiam sis nws yog hom tshuaj es yog cov pa los rau koj na yom, es koj nqus na yom, koj nqus ces mus ua rau hauv koj lub ntsws ces ua koj ua tsis tau pa ces koj cia li tuag. Ces nej ib yam li muab xwv xav tias peb siv tej tshuaj tua ntsaum, tua kab laum, tua spider li no es lawv tuag pawg lug ces Cov chemical no ces nws zoo ib yam li ntawd, tiam sis yog siv rau neeg no yom. Ces tam sim no ces Russia kuj tsis zoo siab ces Russia lawv tus former Russia president dab tsi ne, Dmitry Medvedev, nws hais tias tus General Kirillov ntawd yog ib tug true patriot, ib tug hlub Russia heev. Es nws hais tias tom ntej no mas Ukraine yeej yuav raug pauj kaus zaub ntsuab xwb. Ho tsis tas li ntawd Russia tus minister, spokesperson Maria Zakharova nws hais tias Kirillov, tus General Igor Kirillov qhov effort exposing what she call yog ib qho crime no, ib qho tias ua crime loj kawg li. Ok, ces ib no peb tham me ntsis txog hais tias peb xav paub ntxiv txog ntawm Ukraine lawv lub spy agency no yom, lawv ua cas, lawv sawv li cas tuaj, cas peb pheej hnov tias ib sij Russia cov thab ham mas cov nai loj mas ib sij raug tua ib tug, nyob nyob tus no tuag ib tug, nyob nyob lub tus choj no tawg, seb kom peb paub me ntsis tias seb Ukraine lub koom haum npaum li xav spy agency no ho zoo li cas thiab. Lub SBU no na, SBU no mas lawv txoj hauj lwm mas lawv zoo ib yam li CIA na yom, piv txwv na yom, ces lawv txoj hauj lwm yog mus muab cov nai thab ham Russia tua pov tseg. Lawv ib txoj hauj lwm yog pais caws nplaum rau tej choj tej ub tej no kom Russia txhob nqa tau lawv tej riam phom mos txwv nkag tuaj rau hauv Crimea los Ukraine. Thiab lawv ib txoj hauj lwm yog lawv mus caws nplaum rau Russia cov nkoj es nyob nram Black Sea. Cov nkoj no yog Navy, Russia cov Navy nrad. Tsis tas li ntawd, lub SBU no mas nyuaj rau qhov vim tias lawv tsis yog siv Ukraine cov neeg mus tua Russia cov nai thab ham xwb os. Lawv siv txhua txhua haiv neeg es tsis nyiam Russia na yom, ces lawv ntxias tiam sis lawv ua tau phooj ywg, rau qhov koj tsis nyiam Russia, peb tsis nyiam Russia ces kawg peb sib koom ua ke xwb no ces cov neeg es Russia no mas nws yog lub nws teb chaws loj loj dav dav ne, zoo ib yam li teb chaws Amelikas ne, muaj ntau haiv neeg nyob hauv ne. Ces thaum zoo li no lawm no ces nws nyuaj rau Russia cov counter intelligence, lawv txoj hauj lwm yog los ntes cov neeg, los txhom cov neeg, los saib cov neeg es yuav lim hiam tua Russia li no. Nyuaj rau lawv rau qhov, qhov twg los zoo nkaus yog phooj ywg, qhov twg los yog zoo nkaus xav tus tas li. Ces lub koom haum SBU no mas ntshe nej ib co ho paub lawm thiab. Tiam sis thaum es Russia thiab Ukraine no mas thaum lawv nyob Soviet mas lawv yog ib qhab nab na yom, lawv yog ib lub teb chaws ne. Tiam sis thaum lub teb chaws tawg lawv lawm no ces cov SBU lawv mus ua lawv. Tiam sis mas thaum lub hauv paus no mas cov SBU no lawv yog KGB, lawv yog Soviet KGB, cov spy loj ib yam li CIA. CIA thiab KGB no mas thaum ub lawv sib tua hnyav heev, lawv siv lawv cov tswv yim. Ces tib no ces thaum es Ukraine ntawd tau tawg lawm no ces Ukraine coj li ntawm 30,000 tus neeg ua hauj lwm rau hauv SBU los nyob rau tom Ukraine no na. Ces thaum koj tias koj muaj li 30,000 tus neeg ua hauj lwm rau koj no ces koj yeej loj cuag li ntawm FBI mus rau ntawm, FBI mas yog teb chaws Amelikas, thiab loj cuag li ntawm MI5. MI5 no ces yog li ntawm UK, United Kingdom lawv lub spy agency. Nej yeej hnov hnov yam li yus saib James Bond no yom, ces James Bond nws los rau ntawm MI6, MI5. Ces qhov no nws yog ib qho zoo thiab tsis zoo rau lub SBU na thaum pib na, rau qhov vim tias qhov lub zog loj no mas thaum lawv tawm los ntawd no mas lawv muaj peev xwm thiab lawv txawj thiab lawv keej, rau qhov vim tias lawv tawm los ntawm KGB los. Tiam sis qhov nyuaj qhov npa ham lub sij hawm ntawd no mas muaj ib co neeg na nyob hauv lawv lub koom haum ntawd, ces ib pawg ib pab mas lawv nyiam Russia, ces lawv lub siab lub ntsws nrog Russia. Ho ib co ces thiaj li hlub Ukraine, thiaj li xav tias lawv yog Ukraine. Ces twb yog vim tias muaj qhov teeb meem li no no ces xyoo 2014 ces lawv thiaj li muab lub SBU ntawd hloov lawm na. Lawv cia li muab nws ib cov neeg es lawv pom tau hais tias tuaj Russia tog no ces lawv muab cov ntawd hlawv tas, tso nyias mus nyias. Ho lawv mam li pib tshiab cov es hlub Ukraine ces lawv tseg cov ntawd, Mas cov no yog ib co hluas tshaj thiab lawv ho hlub Ukraine heev ces lawv thiaj pib tshiab li ntawd. Ces muab tham piav me ntsis hais tias thaum lawv los sawv ntawd lawv cov hauj lwm nej twb, yam li peb twb pom qhov General Igor no nyuam qhuav raug tua. Tsis tas li ntawd, thaum xyoo 2022 ntawd lawv kuj caw ib lub nplaum rau pro-Russian, nws yog ib tug, nws lub npe hu ua Alexander Dugin, nws tus ntxhais na yom, nws tus ntxhais. Ces Alexander Dugin no mas nws txoj hauj lwm mas nws yog ib tug txhawb na, nws yog ib tug txhawb, nws muaj cov tswv yim, nws ideology mas nws txhawb Russia. Ces nws tus ntxhais, lawv caw lub nplaum rau hauv nws tus ntxhais ces nws tus ntxhais lub nplaum tawg ces nws tus ntxhais tuag. Tsis tas li ntawd, lawv nyuam qhuav tsom ib tug Russian nai thab ham ib yam li Valery Chernyakhovsky es nyob hauv Crimea, tus ntawd lawv nyuam qhuav caw nplaum rau tuag thiab. Ces thaum lawv siv lawv lub viv thi caw nplaum thiab li no no ces thiab lawv ho dag hais tias lawv tua tus no, dag tua tus no ces dab tsi ne, ua Russia ceeb ces Russian ho sawv ces Russian ho try to respond rau tej ntawd ces qhov no yog ib qho hais tias lawv kuj ntxias tau Russian qhia lawv lub qe no, Russian lub qe ces lawv thiaj zoo mus, lub koom haum SBU no thiaj zoo mus muab Russia cov nai thab no tuag. Tiam sis txawm zoo li no los Meskas thiab tam sim no Meskas yeej pab lub no na, lub SBU na, tas li kuv nyeem no mas lawv yeej hais tias thaum pib kob rog no no ces Meskas yeej muab Meskas cov kev kawm qhia txawj thiab information cov lav tham coj los qhia rau lub koom haum SBU no es lawv thiaj li muaj txoj kev mus tua tau Russia cov neeg no thiab cov nai no thiab na. Ces yog koj muab xav los no ces Ukraine mas Ukraine yeej muaj ob lub spy agency, tsis tsawg los yog mas ib lub ces yog lub GUR, ib lub ces thiaj li yog lub SBU. Ces thaum no ces zoo nkaus nkawd sib tw na yom, nkawd sib tw tua seb leej twg tua tau Russia cov nai coob tshaj thiab tus nai twg tseem ceeb tshaj. Ces vim tias nkawd sib tw li no no ces lawv cov operation na, thaum ub mas lawv twb tsis kam tuaj tua nram Moscow ne. Ces thaum li no lawm no ces sib txeeb credit ces ib tug tua ces tuaj deb zus, tuaj tob zus, tuaj nkag tob zus ces nim no ces ua tua los txog kiag hauv Moscow no ne. Thaum ub mas lawv tua mas lawv tsuas yog tua pem Crimea tej ntawd thiab hauv inside Ukraine xwb. Ces qhov no yog ib qho qhia tias ob lub koom haum, ob lub npaum li xav nyob hauv Ukraine ntawm GUR thiab SBU no, nkawd yeej sib tw ces nkawd yeej mus tob zus mus tua Russia cov neeg cov nai. Ces qhov no nws ho muaj ib qho teeb meem thiab rau qhov vim hais tias puas muaj leej twg saib thiab na yom, los yog tias ob tug no, ob lub koom haum no cia li tsis muaj leej twg lav pib xaub ces nyias cia li mus ces nyias cia li tua leej twg los tua li lawm. Tiam sis kuv xav tias qhov no thiaj npam tsawg na, kuv xav tias ob lub koom haum no yus yog ib lub teb chaws Ukraine xwb ces kuv xav tias lawv yeej sib share information, sib npaj, sib tawm tswv yim ua ke, lawv thiaj li nkag mus tob mus no mus tua cov nai thab ham no nyob hauv Moscow. Ces niaj hnub nim no ces luag yeej, ntiaj teb yeej saib ces luag tej yeej pom hais tias ua li cas Ukraine yog lub teb chaws tsawg tshaj, lawv muaj li, lawv twb tsis muaj 100 million na yom, Russia mas muaj 100 tawm million. Lub teb chaws Ukraine no nej yeej pom nws me tshaj, tiam sis lawv txawj siv lawv cov tactic, lawv cov VT intelligence mus tshawb fawb nrhiav ub nrhiav no, hnav lawv kauj es lawv tua Russian. Txog niaj hnub no Russian tua tsis tau ib tug Ukrainian nai thab ham tseem ceeb. Ces qhov no ces nws kuj qhia hais tias ntshe Russia lawv qhov spy na yom, lawv qhov spy agency, lawv qhov counter spy agency es los xub nrog cov Ukraine cov spy agency no ntshe tsis keej txaus. Es niaj hnub no Ukraine twb tua Russia cov neeg tag ces lawv mam li react, lawv mam li tias, o, peb tseem tau ua no na, o, peb yuav ua no na no. Es kuv muab tham me ntsis li ntawd txog ntawm Ukraine qhov spy agency, lawv lub keeb kwm lawv sawv los li cas thiab lawv txoj hauj lwm tam sim no lawv ua li cas. Es kuv ho muab xav txog ntawm peb na yom, ntawm peb Hmoob na, seb nej ho xav li cas thiab ntawm peb Hmoob. Thaum lub xyoo ntawm 1960 ntawd mus rau 75 es ntawm Secret War no yom, peb Hmoob tsis muaj ib qho formalized spy agency na, peb tsis muaj ib lub police ib lub koom haum yuav hais tias CIA, ib yam li CIA thiab KGB. Tiam sis mas lub sij hawm ntawd peb saib ntawm cov keeb kwm mas Hmoob yeej play ib qho critical role, intelligence and covert operations under the coordination of the CIA thiab cov Rau Laus government no. Ces nws tias lub sij hawm ntawd txawm peb Hmoob tsis muaj CIA thiab KGB los peb txoj hauj lwm yog ib txoj hauj lwm tseem ceeb tshaj plaws es ntawm ua hauj lwm rau cov CIA thiab cov nom tswv Nplog, the Royal Lao Army lub sij hawm ntawd na. Es qhov no yog ib co hauj lwm es peb ua mus ua nav laj kauj los yog tias mus gather intelligence. Peb Hmoob ces nyob under the leadership of txiv hlob Vaj Pov. Peb yog cov mus nrhiav khoom, peb yog cov mus caij nyoob hoom mus saib nkag mus nrhiav seb Nyab Laj nyob li cas rau cov CIA thiab cov Amelikas thab ham. Peb txoj hauj lwm ces peb yog cov scout, peb pab lawv khiav nrhiav hauv taug kev hauv hav zoov los yog tias thiab mus saib seb Nyab Laj tuaj deb npaum li cas. Thiab peb ho yog cov es mus track no yom, yog tias Nyab Laj tuaj qhov no ces cov no lawv yog cov txawj txawj mus nrhiav taug ko taw tias seb Nyab Laj tuaj qhov twg mus qhov twg. Thiab peb yeej muaj cov Hmoob es lawv informants no ces lawv yam li lawv dag hais tias lawv yog Nyab Laj lossis lawv mus tog tod ces lawv qhia kom dab tsi ne, txiv hlob cov CIA thiaj paub hais tias Nyab Laj nyob qhov twg, yuav tuaj tua raug qhov twg. Ces thib no ces lawv thiaj li provide cov real time information about Nyab Laj lawv khiav qhov twg lawv nyob qhov twg na. Thiab tsis tas li especially ntawm txoj kev the Ho Chi Minh Trail, es txoj kev Nyab Laj qaum teb lawv siv nqa riam phom los rau Nyab Laj qab teb. Yeej vim tias lub sij hawm no mas peb Hmoob paub cov hav zoov hav tsuag ntawd zoo tej dej, tej liaj tej teb thiab peb ho paub cov lus thiab peb ho paub cov neeg ntawd no ces twb yog li ntawd ces Hmoob, cov thab ham Hmoob ntawd thiaj yog ib co lawv tias highly effective no yom. Lawv nkag tej hav zoov hav tsuag no thiab mas yog ib co es zoo tshaj plaws thiab tsis pub leej twg paub txog Hmoob qhov movement hauv tej hav zoov hauv. Es nws nco qab lub sij hawm ntawd ces txiv hlob Nais Phoo nws yog tus loj, nws tus coj ntawm peb tsev neeg Hmoob qhov effort nrhiav tshawb fawb khoom txog Nyab Laj, thiab nws ho yog ib tug nais thab ham loj paub tab nrho cov unofficial intelligence network nyob hauv teb chaws Nplog thaum lub sij hawm ntawd. Ces cov CIA thiab cov Hmoob cov hnov no mas nej paub, muaj coob leej ntau tus paub txog qhov no hais tias peb yog cov es nqa vis thab nyuj yom, radio communication, mus nyob saum roob Phoom Npiab, xa cov code ntawd rau Amelikas cov CIA agent lub sij hawm ntawd. Ces CIA lawv thiaj li muaj ib qho project na, lawv thaum ntawd lawv muab hu ua CIA Momentum. Lawv qhov project no yog Project Momentum. Ces lawv thiaj li xaiv ob peb tug Hmoob thab ham coj los xyaum siv cov radio thiab kom dab tsi ne, yog yus yuav saib Nyab Laj yus nrhiav li cas, yus xauj li cas, yus qhia li cas. Yeej muaj ib co neeg CIA coj mus qhia li ntawd. Ces cov Hmoob es operative no yom, cov es ua spy, nav laj kauj no no ces lawv lub sij hawm ntawd ces lawv ua hauj lwm nrog Air America thiab lawv ua hauj lwm nrog cov US Special Forces, qhia hais tias nej mus tso nplaum no nej mus tua qhov twg, ho nej mus thauj neeg qhov twg, yog cov es nyoob hoom poob tias cov neeg raug sab, nej mus rescue lawv qhov twg na. Ces qhov no peb muab hais li no, txawm peb tsis Hmoob lub sij hawm ntawd peb tsis muaj CIA, KGB los peb yeej muaj ib qho infrastructure es peb mus xwj tau seb cov Nyab Laj txog qhov twg, yog tua kob rog li cas. Ces qhov no yog ib qho peb Hmoob kuj ua tau zoo kawg li lawm, yog peb muab hais txog ntawm qhov es spy, txoj kev mus xwj seb yus cov xav tus nyob li cas ua li cas na. Ces We didn't know, we don't have a standalone spy agency. We were very effective in collecting intelligence rau the CIA teb chaws Amelikas. Ces qhov no ib qho zoo siab, nej ho los mloog txog spy agency hauv Ukraine thiab. Ho thaum peb Hmoob ne peb ho puas muaj spy agency thiab? Yog tias nej ho mloog nej ho nyiam thiab no los thov muab ib tug thumbs up thiab ho thov pab subscribe. Lwm hnub peb muaj cov xov xwm tshiab li no los yog lus tham li no ces nej thiaj li paub txog na. Es ua tsaug, have a great day, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm.